Batu, iko batu, ningru, keno kening, palak biru. Nah, kondangan ini tempat Kak Cek Nungcik ni. Bukan nak nyingok tetanggo ni, biaso beributan pagi-pagi. Tengah jalan lah beributan, agek kalu beributan lagi. Nang ini namonyo Badar Emas. Wah, mantap ini Badar Emas. Ado lagi Badar Besi. Ikok lagi ini yang bahayo ni, Badar sikok ni. Pacak dionyo nabok orang ni. Batu Bang Badarudin. Ni, Badarudin punyo ni. Tahun 46, jam 4 balik jam 6 kemarin dapat. Boleh lah nak meli-meli sini ni. Assalamualaikum. Idak kondangan tempat Kak Cek Nungcik kalu apo kamu minggu ni? Cak katek persiapan. Kami tadi undang Pak RT. Oh, itu. Nah, ini apo dio ceritonyo ni? Nah, ini dio Pak RT gawe dio katonyo nyuci, ngelap tu apo dio pengep, dak tahu lah apo dio ini lah gawe dio di rumah. Katonyo minta tolong itu. Eh, aku tolong. Banyak Pak RT gawe lain. Nah, inilah gawe dio. Iyo, Pak RT. Pak RT boleh lah nak milih yang jadi. Apo yang mentah ni? Oh, iki kau tadi gawe rumah tanggo. Ai dah, acara TV dak katek yang bagus. Perut lapar. Hah, ringap aku jingok bitorik ini. Hah, nak pindah ke TV ni. Perut lapar. Oh, dah, iyo. Aku laparnyo. Nah, ado Pais. Pacak diberdayake budak itu men perut lapar gitu. Pais. Apa, Yai? Nah, cucung Yai yang baik hati, suka menolong dan pacak diperintah. Pacak kau beli roti? Cak. Di warung Maria depan itu. Cak. Nah, Maria itu jahat hati, ya. Kagek enjuknyo roti yang kadaluarsa. Tanyo dengan dio, Bik Maria, uji Yai kami jangan ngenjuk roti yang kadaluarsa, ye. Pacak ngomong. Ha, kareno Maria tu jahat hati. Lah dak besak-besak, warung dak maju-maju itu. Eh, roti, roti. Ya. Nah. Kau tu cari kau sini tadi. Beli duit kau, eh? Nah, 4.000 duit ni. Tahu di duit 2.000, ini berapo? Berapo? Ini? Ini? Jadi, 4.000, eh? Nah, roti tu sikok 2.000. Pais meli sikok, Yai meli sikok. Duo ikok, eh? Nah, itulah. Kalu dak setengah jam pasti dibujuk ke lemari tu. Nah, lah balik. Nah, duitnyo tadi. Rotinyo tinggal sikok. Rotinyo ado sikok? Iyo. Untuk Pais? Untuk Pais. Yai, dak ado beli tu? Yai katek habis.